тандалемс, тон паряк а варакат? А мезть пижнемс стякодо, варакатне маласояк арасть, пантя тейсызь чинзэ чоп. Эрь, кодамо превият! Ливтиндеряй чиньжарамотнень весть клюкасызь. Кшу! Кшу! Улема сы? Мон а клюкасызь, сёлмост весть сезнесызь. Кшу! Кшу! Мезть пантят варакатне? Кадык клюкить, сынь аж так ярсамс эрявят. Эрь, кодамо пря жалицят! Жалят тонсеть кондятнень. Стявтомаль тандавкс, жолгасонть ялатеке а панчеви. Туят, мекев ливтить. Тандавтокс стявтомаль тон, ялатеке лытат тевтеме. Мекс тевтеме? Те разонть аволь тевтеме. Сынь тевс. Стякодо сыть, одирьва тестэть а муеве. Кшу! Кшу! Ваныка, теяк соды урьвакстомадо. Косто весе марясть? Ков а молян, тетькеви чикорды. Кунсолыка, Салдыркин, ков тусть фермань тейтертне? Мезть пижнят? Кодамо теть Салдыркин? Зяроксть теть мерить, мон теть аволь Салдыркин. Эна кие? Эна кие, эна кие? Василь Батак, свал маняван. Батак Васильевич вана кие. Стувтыка ситнемитька! Мекс стувты? Чех! Кияк лемсэ тенть а мери! Весень туртов тон Салдыркин! Кадык весень туртов, ансяк аволь тонь. Кода на тень мерят, Василь Потапыч или Потап Васильевич? Кодаяк иля мере, а важнан тонь меремадот. Ужо, иля туе, косо тейтертне? Тейтертне тесэть, умок учить тонь. Мекс кувать эзить са? Урьвакстомо арази а кить истя нузяксто? Теяк соды урьвакстомо. Косто весе марясть? Монень видьстэ весе тейтертне эрявить. Нама, тонеть эряви ансяк Лиза. Минь, пайстомотне, киненьгак а эрявтано. Минек чиямо кияк а сы. Пандя лырнэмс! Кучинк седе курок тей Лизань, Непшиба Миколь сась, учи эйсэнзэ. Кодамо? Иля капша! Сон седе кувать тонеть учось. Урьвакстыцясь сась. Тесэ. Ванейке лиси Лизаяк. Улезэ икелев ёвтазь. Лиза вельть визди эстеть, чаманзо а невтьсы. Вант, иля снартне пацянзо саеме. Минь а макссынек Лизань обидямс. Кияк а снартни Лизань обидямс. Кадык седе курок лиси, тынсь тестэ тень чиде. Я эно, кортнеде седейшкава, а минь тутано, а карматано кунсоломо. Адядо, тетя, кадык Нама содат, мейс сынь? А содан, косто содан. Иван Иванович мерсь, сат, тонть ёвтасак. Ёвтекена мейс сыть. Теня, содат, урьвакстомо снартнян. Нама, Наталень сайсак. Саевлияк Наталень тонеть аволинь са. Нать куензин монтень мезть эзь корта? Кортась. Келя, Шибань Миколь снартни урьвакстомо, одирьва вешни. Монь одирьвась муезь, а мезть вешнемс. Ашти вакссом, умок рядия. Кие? Тесэ кияк арась, ансяк кавоненек. Пандя тейнемс а содыця. А, Иля, мон виздян, зярдо цёрат токшить эйсэнь. Монтень а мезть виздемс. Мон снартнян саемс никс. Венчат, кедь лангсо карман канднеме. А кепедеван. Содан зяро сталмом. Кото понт. Кото понтнэ тянь кепедевить? Седе ламояк кепедян, иля пеле. Вай, кодамо виева. Ёвтыкена, венчат? Отвечая, седе тейтерькс а кадован. Ну, седе тов кортамскак а мезть. Ванды тейтянок свадьба, кияк эзь эрявкшно кучнемс. Самай монстень, пелинь а венчат. Вельть капшат. Васня рамак тень питней казне. Рамак сырнень пилекст, суркст, парсеень материя платиякс. Нать улема питней, да. Арази питнейсэ. Вань ярмаконзо а сатыть. Мон венчана олява, те што некс, тонь кеман сатыть ярмакот. Ламо саят ковонтень. Монь ярмактнесэ пижень суркс а рамави. Эно кортасынек истя. Васня урьвакстан, мейле карман роботамо, ды раман тенть весементь. И суркст, и платьят, и пилекст, и пацят, мезе тенть эрямо карми. Арась, ялгай, мон истя а венчан. Васня рамак, мейле кортак свадьбадо. Лиза, мон тонь вечктян. Мейсь тезэнь човорязь суркстнэ ды пилекстнэ? Вечкемась сивнеде питней. Тонь вечкемадо кши а рамат, рунго а вельтят. Васня рамак пилекст, мейле кортак свадьбадо. Эзинь учне пельдеть истят валт. Тейтересь тон активноят, комсомолкат, кортат прок прявтимим мещанкак. Ур вечкеманть полавтык сырне лангс. Кортаволь бу кияк лия, аволь тон. Чинек-венек ашти кудосо, роботамо а яки. Мезекс монень истямо мирдесь? Ужо как? Мезть вана циган? Мекс-бути вайгелеть эчкелгадсь. Монь свал истямо вайгелем. Кода чачинь. Лиза, мекс кромоздят? Пильгем эйкакшокс томбавсь вана и кадовинь пингень перть кромоекс. И кода истя чарькодемс? Кода маштат, истя чарькодинь. Вот те да. Вот цёра, чия всё дерьвась. Кие тензэ венчи? Сурксонзо пилекстэнзэ рамамс ярмаконзо арасть. Визьксэзэяк арась, сась Толковайте, чиямо. Миколь, чия всё дерьвась, зярдо тейсак свадьбанть? Тердимизь, киштяно свадьбасо. Мон весемеде пек киштян. Тейкшнеме лангсом снартниде. Эно мезе а пейтькшнемс? Вай, сакшность Праксянь чиямо. Пракся тензэ эзь венча. Вай, тейтерть, оймемгак лиссь цёранк марто. Умок седейшкава эзинь кортне, натой сизинь. Пракся марто оно зярс кортась, минек марто а кортавлить. Монень а мезде тынк марто басямс. Маштадо ансяк пейтькшнеме ломань лангсо. Мон ялатеке тенк а пейдеван. Ванодоя, сон миненек а пейдеви. Пейдиде седе а ков. Аволь ансяк минь, велень келес кармить лангсо пейдеме, сакшнось Праксянь чиямо. Мариньдеряй Наталь, малавгак а нолдасы. Видестэ теи, бути а нолдасы. Мезекс Натульнень истямо алужось? Сон моли седе паро. Парынестэ керсесь некадокшонть пулонзо, парынестэ!